أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Иншикъакъ. Тафсир деш хьадогӀуш дара вай. Иншикъакъ вай ма-аллара, иза стигал ятӀар ду-кх къематдийнахь. И стигал екъаелла, ятӀаелла, дӀасаяьллачу хенахь аьлла. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «فلا أقسم بالشفق». Ша дуй ма бу ша суьйре цӀий еллачу хенахь. Суьйре цӀий еллачу хенца. Ӏаржлучу хенахь, Ӏаржъелли, маьркӀажа ламаз хинчул тӀаьхьа, вайна стигала цӀий ло-кх, и суьйранна, и стигала цӀий яларца дуй бу ша боху. ЦӀий елла йолу стигала царна дуй бу ша. «والليل وما وسق». Иштта буьйсанца дуй бу ша, цо шен чохь хьа мел гулдина долчу хӀуманца дуй бу ша. Буьйсан чохь хьа гуллуш дерг хӀун ду аьлча, кхузахь Ӏеламнах тайп-тайпана бесар тафсираш дина кхузахь, цу чохь хьа гуллуш долу цхьаболчара седарчий аьлла, буьйсан стигалахь схьаметта хьа гучудолуш аьлла. Цхьаболчара цу чохь акхаройш хьа гулло-кх, массо а шен-шен дӀайижа, дӀа чу воьду-кх, адам а дийнахь лела. Юха суьйранна шен чу доьду адам, сарахь массо а нах шай-шай чу боьрзу-кх. Иштта акхаройш хилахь, я зӀакар даьхни делахь, массо а хӀума, чохь са мел долу хӀума буьйсанна дӀахуу-кх, шен чу воьду-кх. Оцу буьйсанно и шадолу метта хӀума цхьа метте хьагулдо дела. Хуьлийла седарчий, хуьлийла иш, хуьлийла акхарой, хуьлийла АллахӀа мел кхоьллина долу хӀума, махлукъаташ, Дала кхоьллина мел долу хӀума буьйсанна шен чохь и хьагулъеш йолу, и буьйсанца дуй бу ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «والقمر إذا اتسق», иштта ша беттазца дуй бу и буьзанчу хенахь. Жима гуча а болу беттаз бузуш, бузуш, бузу юкъе кхаьччу хенахь, хьалбуза-кх. И буьзан болчу хенахь, оцу баттаца дуй бу ша боху, беттазца. «لتركبن طبقا عن طبق». ХӀай адамаш, шу цхьана хьоле, вукху хьоле доьлхуш дӀагӀур ма ду шу боху. Кхузахь Ӏеламнаха тайп-тайпана масалш далийна. Дуьххьара ден букъ чохь хуьлу адам. Цул тӀаьхьа хи хуьлу цунах, цул тӀаьхьа деттан цӀий хуьлу цунах, цул тӀаьхьа ненан кийрахь долчу хенахь цхьа Ӏойшан жир кусок санна хуьлу иза. Цул тӀаьхьа дуьнен чу долу и. Цул тӀаьхьа къанло, цул тӀаьхьа стага дӀакхелха, цул тӀаьхьа къематдийнахь гӀаттавийр ву иза, цул тӀаьхьа къематдийнахь хьесапдийр ду цунна, иштта хьелаш хийца хилур ду аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Цхьаболчара цкъа могуш волуш хуьлу иза, шу хьал цкъа могуш волуш хуьлу хьо, цкъа могуш воцуш хуьлу хьо, цкъа къе хуьлу хьо, цкъа вехаш хуьлу хьо, юха вехачуьра къе хуьлу хьо, иштта хьал хийцало аьлла. Мухха делахь а, иштта хуьлийла иза, я дуьнен чу валар, валар хуьлийла иза, я дуьнен чохь волу стаг хьолаш хийцал хуьлийла иза, шадерг дуьхь-дуьхьал догӀуш дац-кх иза. Адамийн хьал хийцалуш ду-кх. Тахана дийна ву и, кхана дийна вац и, кхана и къематдийнахь гӀовтавийр волуш ву иза. Иштта стаг дуьнен чу волу, дуьнен чу ваьллачу хенахь жима хуьлий, цул тӀаьхьа воккха хуьлий, цул тӀаьхьа къанло иза, иштта хьелаш хийцало цунна. Я дуьнен чохь волуш цкъа могуш хуьлий, могуш воцуш хуьлий иза, цкъа къе хуьлий, цкъа хьал долуш хуьлий иза. Хьелаш цхьана меттехь лаьтташ дац, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шу хьолаш иштта хийцалуш, цхьана хьолера вукху хьоле долуш, дӀагӀур ду шу дахар, боху цо. «فما لهم لا يؤمنون». ХӀун ду, хӀун до цара, оцу керста наха, иман хӀунда ца дуьллу цара? ХӀун ду цаьрга иман ца дуьллучу дерг? Царна иман юкъахь лаьтташ дерг хӀун ду? ХӀун бахьана ду цара иман ца дилла? Ша долу хӀара аяташ ца гайтина цара. Гойна. Хьо стеган хьал лаьцна дийцам, беттаза лаьцна боху цо, дуй биъна цо, цул тӀаьхьа буьйсаннах дуй биъна цо, буьйса тӀейогӀуш аяташ гуш дац шуна. ТӀаккха буьйса тӀейогӀу, цул тӀаьхьа де до, де буьйса хийцалар доккха аят ма ду. Зама, АллахӀа кхоьллина доккха аят ма ду. ТӀаккха беттаза, малх аяташ ма ду. Ша кхоьллина ду уьш, ша-ша хилла дац и хӀуманаш боху цо. Оцу тӀехь ойла хӀунда ца йо цара? Оццул даккхий хӀуманаш АллахӀа аяташ, ша хилар, ша цхьаъ хилар аяташ дехкина ша шуна. Шайн догӀмашкахь дехкина, Ӏалам чохь дехкина. Ойла хӀунда ца йо цара? ХӀун ду тӀаккха аша иман ца дуьллучу дерг? ХӀара Къуръан, ша даийтина долу Къуръан, шуна мел гуш долу аяташ, шуна кхета мел йиш долу, йиш болу некъ, нийсо шуна дӀайийца, лело безаш болу ша болу некъ, кху Къуръан чохь бийцина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь бийцина. Шуна кхета шу лууш далахьара, шуна кхета массо а некъ билгалбина бара шуна. Хьекъал шу далахьара, нийсо езаш шу далахьара, шуна нийсо йовза массо а агӀонаш, аьттонаш бара шу баха. Амма хӀун ду те аша иман ца дуьллуш дерг? Къуръан доссийча, пайхамар ваийтича, оцу Къуръан чохь тайп-тайпана некъаш лелийча, хаза дийча, кӀеда дийча, цкъа а цхьаьна гина доцуш долу хӀуманаш дийча, стаг дуьнен чу муха волар дийча, цу хенахь хӀинца вайна-м хаьа, микроскоп юкъа яьлча, цу хенахь и юкъа яллий царна хиъна ма дац иза, хӀара кху чохь хӀо дийццалц. ТӀаккха хьалха дӀадолу умматашца лаьцна долу хабарш кху чохь деана хилча, шу дуккха а пайхамар ца хилча, цунна кхин хаа йиш йоцуш долу хӀуманаш пайхамар шуна дуьйцуш а хилча, хьагуш аяташ хилча даккхий, хӀун ду аша иман ца дуьллу, хӀун бахьана долуш дуьллуш дац аша иман? ХӀун бахьана долуш тӀе ца лоцу аша нийсо? Шуна иман юкъа доьлларг хӀун ду, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. «وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون». Шайн Къуръан дешчу хенахь сужуд хӀунда ца до цара АллахӀана? Охьа хӀунда ца таьӀа уьш? И Къуръан царна хаа ма хаьа, иза адамийн дош доций хаа ма хаьа царна. Царна дукха дика хеташ ма бу уьш, хӀара Къуръан адамо аьлла долу мел, адамо мел дийцина долу, уггар чӀогӀа аьлла долу къамелал лехар дуй хууш ма бу уьш. Уьш Ӏарбо мотт дика хеташ ма хилла. Уггар Ӏарбо мотт царна юкъахь, Ӏарбо мотт тӀехь уьш говза болчу хенахь, и мотт уггар хазбеллачу хенахь, оцу маттаца царна ма хилла церан дозалла дар. Стаг хьалаайвар, стаг охьатаӀавар, тайпа хьастар, тайпана тӀе нехаш хьакхар. Маттаца ма хилла церан. ТӀаккха аса ма уггар чӀогӀа аьлла долу дешнаш Каъба тӀе дӀа а тухуш Ӏийна ма бу уьш. ХӀара иштта байт хӀара яц, шиӀраш хӀара яц, стих яц хӀара. Я иштта обычно къамел хӀара дац. ХӀара дан хӀун ду? Делахь и хаза дуй хууш ма хилла царна. И буьйсанна болх беш ладугӀуш ма хилла цара. Абу Суфьянс, Абу ЖахӀалс болх беш пайхамарга ладугӀуш ма хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо буьйсанна ламаз дечу хенахь, цо тахӀажжуд дечу хенахь, кора кӀел а ховшаш ладугӀуш ма хилла цара. Цхьацца меттигашкахь дан ма ду, и Къуръан дешчу хенахь сужуде вахана меттиг ма бу. ХӀун ду цара Къуръан доьшуш, уьш цара сужуд цаьрга ца дойтуш дерг, цара ийман ца дуьллуш дерг? «بل الذين كفروا يكذبون». ХӀа, цхьа а ма дац, цара харц дар ду-кх цара иза. И бакъ дуй ма хаьа царна, делахь а матта тӀехула харц до-кх цара. Нийсо тӀе ца лаца, дуьхьал бойла бу-кх уьш. Ӏинад. Оьрсийн маттахь упрямство эр ду-кх, кхин хӀума дац. Амма нийсо езаш балахьара, и нийсо йовза массо а агӀор царна лелийна бара. Къуръан хазалла царна гинера. Адамийн дош хила доций хаьа царна хууш дара. Цо муха аьлла тӀаьхьа тӀедогӀу ду вайн сурат? ХӀун ала вай цуьнга, вийци вай аьлча? ХӀинца Ӏарбо хьабогӀур бу, тайпанаш хьадогӀур ду, хьажда. Вай массеран барт бан беза, цхьа ала деза вай цунах лаьцна, нах цунний нахана юкъа довла деза вай. Цо шен къамел дина нах тӀаьхьахӀитта, кхин нах тӀаьхьахӀитта бан эхь дац цунна бохуш. Бозбунча лелош ву али вай иза? Коьртана галваьлла ву али вай иза? Сахьир ву али вай иза? ШаӀир ву али вай иза? Стихотворени шу цу юьйцург. Халиди дас Валица мо аьлла. Деш цу юьйцург шиӀра ма яц хьуна. ШиӀраш ма нуьйза, ма юьйза массо а агӀор. Я сихьра ма вац, сахьарш лелош долу шадинаш деш, туйнаш деш иза ма вац. Я кахин ма вац иза, аьлла цо. Седарчашка хьоьжуш хӀуманаш ма ца леладо цо. Я и коьртан галваьлла вац, коьртан галбевллачохь жин долу нах гина вайна уьш эгаш, охьаэгаш, уьш бетталуш, цуьнгахь хӀуманаш дац. «إن لحديثه لحلاوة», аьлла. Къамел ма мерза ду-кх цуьнан. «وإن عليه لطلاوة». Ма чӀогӀа хаза ду-кх иза. «وإن أصله لمغدق», аьлла. Цуьнан бух ма пайда луш бу. «وإن فرعه لمثمر». Цуьнан тӀехула ма чӀогӀа стом луш ю аьлла. Ахь де хӀун де боху, тӀаккха иман дели вай цунна, тӀаьхьа хӀитти вай аьлла Абу ЖахӀала цуьнга. Ахь де хӀун де боху аьлла. Делахь аша аьлча, «إن أقرب ما قلتم إنه ساحر», аьлла. Делахь базбунча лелаш ву алийша. Дай кӀантий гӀовш вахча, зудий майрий гӀовш дохча цо аьлла. Иман диллинарг пайхамарна тӀаьхьа хӀуттуш ма хилий, мушрик стаг иза Ӏаш ма ца хилла. Цундела, «بل الذين كفروا يكذبون». Цара харц до-кх цара. Кхин цхьа а бахьана доцуш, бакъ дуй дац, виъ дац, и пайхамар деанарг харц дича хьан яа. Абу ЖахӀалс муха аьлла? Иштта Мухьаммад цхьа дин дуьйцуш ма боху. Хезний шуна аьлча. Вайга цо хьааьлла ма дац, къайлахь дерг дуьтур ду вай, элара бахарш. Цо вайга хьааьлла, цо бен хьа ма аьллахь, дуьхьал дойр ду аьлла. ТӀаккха цунна чохь волчу цу Халиди вашас аьлла, уьш цхьана тайпа Бану Махзум тайпана бу уьш. «أقبل أن تسمعوا منه», аьлла. Пайхамарца дуьйцург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна хаза-хазале барт беш ду шу аьлла. И нийса дуй, даций, бакъ дуй, даций, ойла ца еш, хьалхе барт беш ма ду шу аьлла. Вайн ду дера аьлла цо. Кхин хӀума барт кхин агӀо ма яц вай аьлла. Церан тайпе, вай тайпе къовсаделлера сийлалла, элалла кхуьш. Цара тӀом бира, вай тӀом бира. Цара хьажош неӀам яийра, вай яийра. Хи мийлира, вай хи мийлира. «حتى إذا صرنا كفرسي رهان», аьлла. ТӀаккха тӀаьххьара говраш дӀахаьхкинчу хенахь, тӀаьххьара хьалагӀелла ши говр хуьлу, тӀаьхьа, дуьххьара шолгӀа метта къовш. Иштта вай дӀахӀиттинчу хенахь, «زعموا أنه خرج منهم النبي». Тхуна юкъе пайхамар ваьлла, боху цара. ТӀаккха вай хӀун эр ду? Вай эр ду, вайна юкъе пайхамар ваьлла аьлла. Вай цхьа агӀо яц, уьш, ва дукха, дукха къахьегна вай. Цаьрца элалла кхуьш, церан тайпана, цара Бану ХӀашим царний. Уьш и харцор бен вай кхин цхьа агӀо яц аьлла цо. И ду-кх, «بل الذين كفروا يكذبون». Цара лууш дерг хӀун ду, харцдар ду-кх церан. Хьо харцор ду-кх царна лууш дерг. Кхин цхьа а хӀума дац цаьрга иман ца дуьллича. «والله أعلم بما يوعون». Аллахьна хаа ма хаьа цара шайн дегнаш чохь дӀахьулдинарг хӀун ду. Цара лачкъийнарг дика а, вон а, ша дерг дойуш ву ша. Уьш нийсо езаш балахь бацахь, массо а хӀума дика хаьа шена. «فبشرهم بعذاب أليم». Кхаъ баккхахьа цаьрга. Шийла кхаъ. Лазаме долу Ӏазап царний. Оцу хӀуманна тӀера юха ца бовлахь. «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Царах ийман диллина, тоба дина, аса керстанал тӀера дӀа а ваьлла, ийман диллина, ислам дин тӀе а эцна цо. «وعملوا الصالحات», цул тӀаьхьа дика Ӏамалш цо яхь. «لهم أجر غير ممنون», царна ял хир ма ю, хедар йоцуш ялсамани чохь. Цундела тоьуш дац тахана ахь ийман диллина баьхча. Со хьуна нийсо йовзар баьхча. Со суннат тӀехь ву баьхча, тоьуш дац. «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Ийман, хьан ийман, ийман дан цул тӀаьхьа хьан, цунна цхьа дика Ӏамалш еш ду хьан. Хьан ийман гучудоккхуш дерг хьан Ӏамалш бен яц. Ша Бухарис муха аьлла, Дала къинхетам бойла цунах. 70 стагаца вовшах, Ӏелам стагаца вовшах гӀаьтту ша, пайхамар асхьабашка гина волу. Пайхамар асхьабашка гина болу табиӀинаш хуьлу уьш. Цара массара ийман къовлун ва Ӏамал олура шига. Ийман олуш дош а догӀу, еш йолу Ӏамал а йогӀу аьлла. Массара иштта олура аьлла. Тахана хьуна нийсо йовзуш ву, хьуна нийсо лелош. Нено хьуна йовзуш хилча кхачам бац и, и нийсо лелош хила везаш ву хьо. АллахӀ цхьаъ веш вуй хьо? Цо бу дика Ӏамалш еш ву хьо цунна царний. Хьо дика Ӏамалш хьо еш вацахь, хьан тешамах дан хӀума дан а дац. Хьан Ӏилмах хьуна дуьхьал хьуджат хир ю къематдийнахь. Хьуна дуьхьал хьуджат. Хьуна нийсо йовза а йовзуш, Ӏамал ца йинарг хир ву жуьгтиш санна. Жуьгти нийсо йовза а йовзана, йовзанчул дӀабирзинарш ма бу. ЖӀар дина тӀехь берш нийсо тӀе а ца нисбелларш бу. Нийсо-м иблисна а йовза. Делахь а цо йовзаро кӀелхьардаккхий а ца даьккхина, йовзар кхачаме дац, Ӏамалш ю вайн езарг. Тахана хӀоккхул маьждиг, я хӀоккхул дӀакъовлабелла хилча, вай маттана дола деш царца, вай гӀийбат деш хир дийнахь буса, Вай цхьа бусалба нехан пусарца сий лардеш ца хилча, тхан харц дерг дуьйцуш хилча, хӀун нийсо йо иза хьуна? ХӀун нийсонан тӀехь ву хьо? Хьуна цхьацца томанаш, цхьацца динехь долу цхьацца терминаш хьуна йовзарх. Цунах ца олу, цундела Ӏилма Ӏамал ю. ШафиӀис ма-аллара, Дала къинхетам бойла цунах: «ليس العلم ما حفظ، ولكن العلم ما نفع». Дац хьуна Ӏилма дагахь Ӏамийнарг. Ду хьуна Ӏилма хьуна пайда белларг. Хьуна пайда белларг ду хьуна Ӏилма. Ӏилма дагахь Ӏамийча гӀуш кхийча ду иза. Информаци ма ю хьоьгахь. Амма цуьнца Ӏамал еш доцург хьуна пайда ян дац Ӏилма. والله تعالى أعلم وأحكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Личка долу хаттарш хьадаийта мегар ду шуна. Вай ваша ву и странициг тӀехь хьош, администратор. Цо и хаттарш хьа а къастадош, цо суна хьадоуьйту уьш, тӀаккха цхьана дийнахь рубрика йина, царах жоьпаш лур ду шуна вай Дала мукъалахь. Цундела личко зударий балахь, тегарий балахь хаттар хьадаийта йиш ю шуна. Иза хьа, цу тӀехь болх беш вай накъост ву. Цо уьш хьа а гулдеш, вай жоьпаш лур ду шуна. Амма со чу а ваьлла личко отвечать дан сан хан яц. ТахӀажжуд дечу хенахь, хен нийса муха дан деза? ТахӀажжуд чӀогӀа деза ламаз ду иза. АллахӀа дика хила болу лайш массо а хенахь дина лардина ламаз ду иза. И ламаз вай дӀахӀоттийна далахьара, вай ма дахарехь ма кӀезиг проблемаш хилар вай. ХӀара дуьне дедда дӀадахча дуй, хьо гӀайгӀане хир вацара, кху и тахӀажжуд вай дӀанисдина далахьара. Ибну Ӏаббас, ша цуьнца, Ибну Ӏаббасца ша новкъа ваьлла вахара ша аьлла, табиӀинчо дуьйцу. Сафарехь волуш ах буьйса денна юра цо ца хиллалц. ВакиӀ ибн Джаррахь вуьйцу ШафиӀи шайх. Хьажал, ШафиӀи шайх муха ву? Цуьнан цхьа мутаӀаллим: «ما رأيت ممسكا الكتاب قط». Буйнахь иштта жайна лаьтташ шена цӀан гина а вац иза. Массо а Ӏилма дагахь Ӏамадора цо. ШафиӀи цхьана дийнахь: «شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي فأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتى العاصي». Аса сайн шайх ВакиӀига цхьана дийнахь бала белхинера, тахана дагахь хӀума Ӏемаш вац ша аьлла. Цо шега элира: «Къинош Ӏаддита деза, хӀара Ӏилма нур ду, хӀара Ӏеса стагана АллахӀа луш дац», аьлла. Новкъа дӀавоьдуш зудчунна цхьа кӀажа гина хилла боху ШафиӀина. Цундела и наха и ВакиӀ вуьйцучу хенахь, 10 жуз дешалц метта волуш вацара иза боху, дӀа а ца вуьжура, 10 жуз ша дешча бен. Цул тӀаьхьа хьала а гӀотти, Ӏуьйкъана хьала а гӀотти, Хьизбул Муфассал, къофте, насте кхаччалц, и пхи жуз юкъа тӀе, цунна цхьана юххе цӀа тахӀажжуд дора цо. Иштта, цхьа салаф шу олуш хилла, оха денна еш йолу буьйсанаш яц, буьйсанна деш долу тахӀажжуд ламаз дацахьара, оха дуьнен чохь ша сецош цхьа хӀума дац аьлла. Оха дуьнен чохь уггар шена дукха дезаш долу дуьненан хӀума хӀун ду аьлча, буьйсанна самавале деш долу ламаз. Ахьнаф ибн Къайс аьлла: «كابدت القيام 20 عاما», аьлла. 20 шарахь и тахӀажжуд дан гӀерташ, иза дан дӀагӀоттача къахьийгара ша, цул тӀаьхьа 20 шарахь ша цунах марзо ийцара ша, аьлла цо. 20 шарахь къахьийгара ша, дисна долу 20 шо ша цунах марзо оьцура ша, и ца дича мага ца мегара ша, аьлла. АллахӀа къинхетам тӀебуссуш хан ма ю иза. Дела дика лайнаш буьйцучу хенахь: «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Буьйсанна кӀеззиг бен наб еш бацара уьш. «وبالأسحار هم يستغفرون». Са долчу, сатоссучу хенахь: «АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ», бохуш, шайн къиношна гечдар доьхура цара. ВакиӀа буьйсанна дӀавижале, ши 10 жуз доьший дӀа а вижий, цул тӀаьхьа хьала а гӀоттий, ши пхи жуз доьший тӀаьхьара. Цул тӀаьхьа ламаз тасбихь дӀахо боху, субханаллахӀ, субханаллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, олий, Дела хьехо хьахо боху. Ӏуьйра ламаз даллалц 10-15 минот дисинчу хенахь. Иза аят кӀел Ӏамал еш хилла уьш. Иштта хаьттинчу хенахь, цхьаьнга аьллачу хенахь, салафашка аьллачу хенахь, хьажим, لو أرحت نفسك, аьлла, хьан дегӀа дан жимма садаӀийта аьлча, راحتها أريد. Оцу сайн дегӀиг садаӀийта гӀерташ вай ша, ма олу бац. Царна хаа ма хаьа, эхартахь ша дерг АллахӀа ша гуш ву, эхартахь шена цунна хӀора ракаӀатехь, хӀора ша буьйсанна а, минотехь АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена мел даккхий даржанаш лур ду хаа ма хаьа царна. О дуьненан мах хиъна цара, дуьне дита-дитина кхуза когаш кӀел охьадиллина хилла нах ма бу уьш. Хьаша-хьашана. Иштта бен де ма дац Ӏилма виъ имама, баккхий Ӏеламнахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏилма. ХӀара дин дуьне дӀа а тесна, Ӏилман тӀе а ваьлла, хьан шег дахар, Ӏилман Ӏибадатан дӀаделчий бен хьо Ӏелам стаг хир ма вац. Никогда в жизни. Хьасан Басрис олуш лаба Дала къинхетам бойла. ХӀара Ӏилма хьайн дерриг даха, хьан шайла хан дӀаяла еза Ӏилмана, цхьа кӀезиг дерг хьоьга цунга юхадалийта хьайна. Тахана дуьне а дууш, сакъоьруш, цул тӀаьхьа вай Ӏелам нах хир ду, Ӏилма хир ду, Ӏибадат, Ӏубадаш хир ду, хир дац. لا يكون العابد عابدا, аьлла салафаша, حتى يكون فيه خصلتان, ши хӀума цуьнгахь хиллалц Ӏабид хир ма вац аьлла. الصوم والصلاة, марха кхабари, ламаз дари аьлла. Ӏурва дӀахӀоьттинчу хенахь, ламаз дӀахӀоьттинчу, كأنه عود аьлла. Иштта дӀайоьгӀна дечиг санна хуьлура и ламаз дӀадехкинчу хенахь, цхьа хӀума меттах ца волура аьлла. Иштта ВакиӀ вуьйчу хенахь Дала до аз, Ибн Аби Дуньяс ши жайнашкахь, ши мавсуӀа чохь. Цо Дала до иштта дӀайоьллина гӀаж санна меттах дӀа ца волура аьлла. Вицвелла теша, и наб кхетта те, цунна хилла те аьлла хетара нахана. Тахаджуд дӀахӀоьттинчу хенахь цунна хуьлуш болу синтем бац, Къуръан доьшучу хенахь, аяташ тӀехь ойла еш, ойла еш. Буьйсанна санна ойла елуш ма яц цу тӀехь. «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا». Оха хьуна тӀе деза дош ма ду хьуна тӀе оха доссийнарг боху. «إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا». Буьйсанна, буьйса юкъаяханчу хенахь, эцкъа меттахь доьшуш долу Къуръан дац, иза дагах чӀогӀа дӀакхеташ, дӀачукхеташ ду хьуна. Дийнахь пхи жуз доьшучул а буьйсанна цхьа жуз ахь тахаджудехь дешахь, хьан Къуръан дика коьртачохь дуьсур ду, кхунна дика кхетар ву хьо. Цундела, салафаш олуш, стагехь ши хӀума ларделахь, ши хӀума цуьнгахь дуй, цунна шина тӀехьа де кхин а дика ду хьуна аьлла. Мотт ларбарий, ламаз дарий. Цунна ламаз хаза деш валахь иза, шен бетан дола деш валахь. Цунна иза цуьнга стагехь дукха дика ду, цунна тӀехьа кхин а дукха диканаш ду, цунна дӀалачкъийна цо. Марха кхаба, имсак, совм боху, Ӏарб маттахь хӀунда юхакхетар ду. «إن اتخذت للرحمن صوما», ас тахана йистхуьлуш яц ша ала аьлла. Цундела марха юхакхетар ду. Бетан дола дан деза, яа ма юхакхетар санна, бетан мотт ларбан беза. Оха мотт вай ларбахьарий: «من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه، أضمن له الجنة». Хьало суна жоп шен, оцу шина моччахьал юкъахь болу маттах гӀайи, шин кога юкъахь долу бехке меттах жоп хьало шена, оцу шиннах цо шена жоп лахьа, ша ялсамани царна жоп ло-кх цунна, ялсамани цунна хилар гарантировать ю аьлла пайхамар, алейхиссалату вассалам. Вай деш долу гӀийбат, мотт сацамар ма ду, нахана гӀийбат дар, бухӀтан дар, нахана лер. Оьзда доцучу дошнаш дийцар. Боьха мотт лелабар. إن الرجل, саго, ليلقي كلمة لا يلقي لها بالا, аьлла. ليقول كلمة لا يلقي لها بالا, аьлла. Дош олу цо, цхьа а чот ца еш. يهوي به في جهنم 70 خريفا, аьлла. 70 шарахь жоьжахати чукхоьссича, мел гена чу гӀур вара, оццул чу веда цхьана дашо вига аьлла. وقالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم. Цара дин чу аравоккхуш дош элира цара, ислам дин эцначул тӀаьхьа керстанал дира цара аьлла. يا رسول الله، وإنا لنؤاخذ بما نتكلم به، يا رسول الله، вай мел олуш долу хӀуманна царна жоп дала деза вай аьлча. ثكلتك أمك. Хьайн нана кара ма войла, хьайн нана лоьхийла хьо, хьайн нана лоьхийла хьо, хӀай МуӀаз. وهل يكب الناس على وجوههم، هل يكب الناس في وجوههم على جهنم؟ هل يكب الناس في جهنم على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم؟ Наха церан юьхьаш тӀе лаьцна, лаьттах, Ӏункарнехь юьхьаш лаьттах текха еш, жуьгӀа тӀе чу кхуьссуш де, шу буьгур берг, цхьа матташ дӀагулийнарг бен ду аьлла. «هذا الذي أوردني الموارد», олуш хилла Абу Бакра, хӀокхо хийла хорчу ма хӀоттийна ша. Оха маттана вай дола деш хилча, ма дукха ма дӀадер хьайна. ГӀийбат до хьуна маттаца, бухӀтан до хьуна. Нахана юкъа мотт этӀийта намима до хьуна. «لا يدخل الجنة نمام». Ялсамани чу гӀур ма вац цхьа питанан юкъа мотт этӀийта лелаш волу стаг. Хьо лаьцна элар, вукхо элар, хӀокхара вукхо бо, вукхо бо. Фасикъ нах ма ца леладо йонаш. Ӏеса нах буй цара. «يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا». Шуна цхьа фасикъ стаг хабар дахьаш вагӀахь, сиха ма лолаш и къобалдан. Цунна деана долу хабар бакъ дуй, даций, билгалдале, Аллахь фасикъ аьлла бац цо, нахана юкъа къамелаш дӀасакхоьхьуш вац иза, фасикъ стаг ву бен ца леладо иза. Делах кхоьруш болу нах бала ма бац, нах царна шайн догӀмаш царна къахьоьгуш ма бу уьш, шайн Ӏибадат деш, шайн марха кхобуш, шайн ламаз деш. Цундела ИбрахӀим ибн Хьарб вуьйцу хенахь, воккха Ӏубадачех хилла и салафашех. «كان يكره الغيبة أشد بغضا», бац, чӀогӀа дезаш вацара и гӀийбат дар. «وإذا أراد أن يغتاب الناس كان يغتاب نفسه». Нахана гӀийбат дан шена дагадеъча, шайтӀо шена дагадеъча, ша шена гӀийбат дора бац цо. ХӀан, хьо хӀума нахана буьйцуш хьан ву хьо? Ахь и ца дина хьо, важа ца дина хьо, и вац, важа вац бохуш, ша шега бехкаш бохура бац цо. Иштта хилла Делах кхоьруш болу нах. Делах кхоьруш волу стаг нахана хӀума ала ваьхьар ма вац. Вахийна, вай тхан хӀун ду цхьа хӀума олуш, хьайнех ку и боху, вукхара и боху, хӀара уьш бу, вуьш уьш бу. Хьан хӀун бала бу цаьрца хьо? Хьо хьайн дегӀан тӀехь хьо болх беш ца хилар билгало ю иза. Цхьаьнца къийса валий, цхьаьнца цхьа дийций, цхьаьнца дов леладай, цхьа хӀума, хӀунда оьшуш ду хьуна иза? Вай тахана тахӀажжуд деш далахьарий, вай тахана марха кхобуш далахьарий, вай Къуръан доьшуш далахьарий, вай Дела хьехош далахьарий, вай хӀуманаш дийна тӀера ма дац, вай латта тӀехь хӀума мел дай лелар ма дара вай. «وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا». Делан къинхетаме волчун лайш бу-кх латта тӀехь бай лелаш. «وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما». ЖахӀил стаг ву ша, ирча кӀоршаме аьлла шега вистхилча, марша ю хьуна, марша ю хьуна. Лакхахь ву и, иман хьаладаьлла, цу ниш яцара, къойса шен хане, я Дела хьехош ву иза, я ламаз деш ву иза, я сагӀа луш ву иза, я бусалбанийн гӀуллакх хьош ву иза, эхартан я шоччиг дӀахьийзош ву иза шен, я Ӏамалш еш. Цу ниш яц и хӀуманаш леладан. Цунна хаьа, цунна къовсам эрна йойуш хан ю иза. Иштта салафашех буьйцучу хенахь уьш, я ламаз деш хуьлура хьуна иза, я марха кхобуш, я Къуръан доьшуш хуьлура хьуна иза, я Дела хьехош хуьлура хьуна, я бусалба стеган гӀуллакх хьош хуьлура хьуна, или цхьаьна сагӀа луш хуьлура, массо а цхьа Ӏибадат тӀехь бен гуш вацара шена олий. Сабит Бунани кхиберш буьйцучу хенахь. Иштта дагӀара, вай мел ду ца хаьа дуьнен чохь. Цхьа а пайда бац оха дуьнен чохь къинош хьаьрчаш вай дегӀаш делахь. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. ХӀей, адам, хьо хецна доьшуш долу хи санна хьайн Аллахьна дуьхьал дӀавоьдуш ма ву хьо. Хьо дика Ӏамал еш валахь, вон Ӏамал еш валахь. Вай хӀора тӀехь денош дуй, хеташ, хеташ, вай денаш, денаш даздо тахана. ХӀун дин даздеш ву хьо, хӀун самукъадаьлла ву хьо? Хьан де хӀора де хийцалуш цхьа шо дӀаделла хьан, тохха хадин дӀаделла хьан, хьан дахарех. Дика ду и, вон ду ца, хаьхкина воьдучу по течению такхийта хьош ву хьо, хьайн Аллахьан дуьхьал дӀакхета. Хьайн Ӏамалшна дуьхьал кхета хьош ву хьо. ТӀаккха муха йойур ю эрна хан? Аллахьан Ӏеса волуш хьайн дахар уггар езниг оха дахарехь вайн Дала елла хан ма ю. Оха хен чу, оха дуьнен чу йина Ӏамал, Ӏибадат бен вайн карор ма дац эхартахь. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Доьхни, доьзалш, дуьнен хазалш хазар ю. Хьуна эхартахь хьо дӀагӀур долуш хӀума дац иза. والباقيات الصالحات, хьуна карониг Ӏамалш ю, хьо каш чохь воьдучу юсариг Ӏамалш ю, хьан марха ду хьуна, хьан сагӀа ду хьуна, хьан ламаз ду хьуна, хьан жихӀад ду хьуна, хьан Дела хьехор ду хьуна. Оцуннаш уьш хьуна карор ду. Лекха волчу Аллахьа лойла вайн тахӀажжуд дар а, лойла вайн. Лекха волчу Аллахьа буьйсанаш денъеш, дийнахь Дела хьехош, суннат марханаш кхобуш, иштта Ӏибадат деш дара дӀадахьа иман, собар а лойла вайн. ТӀаккха вай Аллахь цхьаьна лайш хир ду шуна. Аллахь хьо лай хилчул тӀаьхьа хьо дуьнен лай а вац хьуна, я цхьана де лай а вац хьуна. Аллахь хьо кхоьруш вуй, хьо цхьана дех кхоьрур вац хьуна. Аллахьан хьаставелла вуй, хьо цхьана дех хьаставалур вац хьуна. Аллахьан хьалха охьатаьӀна вуй, хьо цхьана ден хьалха охьатаьӀар вац хьуна. Цуьнгахь долчуьнга хьашт вуй, хьо цхьана кхин Аллахьан халкъан долчуьнга хьашт хьо хир вац хьуна. ازهد في الدنيا يحبك الله، يحبك الله. Дуьнен дӀатасса Аллахьан везар ву хьо. وازهد بما في أيدي الناس يحبك الناس. Нехан карахь дерг дуй, и дӀатасса нахана а везар ву хьо. Хьо ма хила цаьргара цхьа хӀума оьшуш, цхьаьнгара хӀума оьшуш ма хила. Хьо АллахӀ цхьанна лай хила. АллахӀана везар ву хьо, нахана везар ву хьо. Шен лай дукха везачу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и хьайн лай вуй суна дукха веза шуна, массарна дукха везалаш олу стигалахь. Жабраилга, хьуна дукха везалахь олу бах, стигалахь мел долу маликашна дукха везалахь олу бах, тӀаккха латтахь болу нахана дукха везало иза. АллахӀ кху чохь дерг гуш ма ву хьан ша дерг. Хьо мел чӀогӀа даккхий къамелаш дан, мел чӀогӀа яккхий тоьпаш ахь кхиссар, хьо АллахӀана хьо ца везалой, АллахӀана хьо дагаза волий, хьо дин халкъана дагаза вер ву хьуна. «واجعل لي لسان صدق في الآخرين», бохуш доӀа деш хилла ИбрахӀим пайхамарс. Я АллахӀ, со дӀаваьлча нахана гергахь, нах гӀо вуьйцуш ма хилийтахьа ша. Нах дика хьахавеш хилийтахьа, зикрал хьасана хьахавеш хилийтахьа ша. Ша дика агӀор хьахор лаар галдаьлла ма дац. Делахь коьртаниг АллахӀ сийлахь меттиг ю. والحمد لله رب العالمين. Оцу хаттарш дуй, тахӀажжуд аьлла хаттар, Ӏибадат, и хаттарш, оцара пайда ло вайна, вай вовшахкхетта мажлисца цхьа пайда болуш дӀайоьду вайна. Цундела пайхамар заманчохь сахьабичо цхьа хаттар лой, къематде даллалц умматан пайда белла-кх цунна хаттар, хӀунда аьлча даггара цо и делла дела. يا رسول الله، أي العمل أحب إلى الله؟ Я хӀей Делан элча, АллахӀна уггар дукха езаш йолу Ӏамал мила ю? Хьажахь цо делла долу хаттар, ӀабдуллахӀ ибн МасӀуда. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «الصلاة على وقتها», шен хенахь дина долу ламаз. قلت ثم أي, цул тӀаьхьа мила ю? بر الوالدين, деца-ненаца дика хилар. قلت ثم أي, цул тӀаьхьа الجهاد في سبيل الله, Делан гӀуллакхехь деш долу жихӀад ду. Хийла сахьабаш тӀе, АллахӀна уггар дукха езаш йолу Ӏамал аьлла хаттар хуьлуш хилла цунна. Вай санна ца хуьлу, хӀун дича ваьлла со, хӀун дича ваьлла, тӀехь дуй суна, важиб дуй суна олуш ца хилла цара. АллахӀна уггар дукха дезаш дерг хӀун ду? Хийла цхьа цара хан дина долу хаттар бахьана долу къемат даллалц нах пайда оьцуш хьадеана-кх дин. Я аят дуьсуш хилла цу хьокъехь, я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп луш хьадис догӀуш хилла. Амма цхьа вай карахь доцуш долу дац, цхьа политикаца хуьлийла связан долу, цхьа кхидолчун вай карахь доцуш долу хӀунда кегадо вай? Карахь дерг нисдай вай, АллахӀа цо юкъаметтиг нисъяй вай. АллахӀ цхьаъ вар, ламаз, марха, закат, хьаж. Вай карахь дерг нисдай вай. Вайн ца лаьа карахь дерг нисдан, вай домаш тӀехь болх бан ца лаьа вайна. ХӀара дин кхочуш ду, хӀара кхочуш хила даьлла ду хьуна. Хьуна цхьацца кхиболу нах, цхьа хӀума бусалба пачхьалкх вай яц, цундела вай цхьа а дин ца лело ма, валлахӀи, лело. Стаг лелочун. Цхьа а бусалба пачхьалкх йоцуш 13 шарахь Маккахь дин лелош Ӏийна-кх сахьабаш. АллахӀ массо а хенахь ма ву хьан пачхьалкх елахь, яцахь. Хьайн тӀехь дерг кхочушде, хьайн ламаз ларде, АллахӀ цхьаъ ве, накъост ца веш. Цу пайхамар суннат тӀехь ваза, пайхамар суннат лехала юхуш цунах тасало, хьол ирсе стаг хир вац хьуна. КхидӀа дерг АллахӀ атта дойла, والله تعالى أعلم وأحكم. Маса ракаӀат дан деза тахӀажжуд? ТахӀажжуд дан барам бан бац, ши ракаӀат дан. Хьала ши, صلاة الليل مثنى مثنى аьлла пайхамарс. Буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀат, шиш ракаӀат, юкъа, юкъа ду. Хьала шиш ракаӀат дан йиш ю. Хьала диъ ракаӀат, диъ ракаӀат дан йиш ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, дукха хьолехь цо 11 ракаӀат дора цо. БархӀ ракаӀат диъ ламаз тахӀажжуд ди, юха витара кхо ракаӀат. Цхьаьна дора цо тӀаьхьара тахӀажжуд деш. Декъа цхьа витр дина, цхьа ташаххуд, аттахьият дуьйцуш дина а меттиг бу. Кхо ракаӀат цхьаьна витр дой, тӀаьххьара ракаӀатехь ташаххуд дуьйцуш, аттахьият дуьйцуш. ТӀаьххьара пхи ракаӀат витр дина а меттиг бу, цхьа аттахьият царний. Бухари, Муслим чохь деана хьадисаш ду уьш. Цундела буьйсанна еш Ӏамал паргӀат ю хьуна. Буьйсанна пайхамарс 13 ракаӀат дина, Ӏайшатагара деана хьадис ду, 11 ракаӀат дина, шадерг тахӀажжуд дан, витр гӀовш тоьхча. Хьала ши ракаӀат дан дой, витр, вай, тахӀажжуд дой. Цул тӀаьхьа цхьа ракаӀат витр дан йиш ю. Ши ракаӀат тахӀажжуд дина, кхо ракаӀат витр дан йиш ю. Хьала ахьа диъ ракаӀат тахӀажжуд ди, шиш ракаӀат деш. Дика, дика, хӀора шиш ракаӀат де салам луш дӀавоьду хьо тахӀажжуд тӀехь. Витр тӀе ма кхаьччахь хан юй ахь? Хан елахь, кхо ракаӀат де, цхьаьний тӀаьххьара аттахьият доьшуш, цхьа кхо фатихьат доьшуш. Хан яц, цхьа ракаӀат де дӀадерзаде. إذا خشي أحدكم الصبح فليوتر بواحد аьлла. Ӏуьйре тӀекхача герга ю аьлла хьан хетахь, шух цхьаъ кхийрахь, цхьа ракаӀат витр де аьлла. Иштта деш ду-кх. Ламаз, салам алейкум. Хаттар, ламаз дӀа муха верза иза навигатор болх беш ца хилча? Иза навигатор болх беш ца хилча, Иза малх болчу хенахь, хьуна Делан къамаза малх, вайна ма хаьара, лахахь хуьлу, жимма лахахь, ӀиндагӀ лахахь, дехьа даьллачул тӀаьхьа. ХӀинца хьо дийца даха хӀума ду, суна сайна баш чӀогӀа дика ца хаьа хӀуманаш. Хьайн примерно ду аьлла ламаз де, цул тӀаьхьа юхадича, гӀолехь хир ду хьуна. Дан ца хаьа. Делкъа ламаз определить дан хала ца хуьлу, кхидӀа долу ламазаш, хан Ӏеламнаха ма олу, къиблат определить билгалдаккха суна баш дика ца хаьа. Амма хьуна примерно тӀаккха ду а дикъа ламаз. Юха цул тӀаьхьа хьайна хаа ма хиъна юхадича, и гӀолехь дерг ду, маьрша дерг ду. Ну, ца деш ма ю ламаз. ТӀаьхьа цхьа гӀаттийта деза ду вай. Сарахька, Мулк сурат теша мегар ду, каш аз бахьал вакх бог. Хьокъехь деана хьадис ду, цигахь 30 аят ду, уьш дешахь каш далахь Ӏамал мегар долуш хьадис ду ма олу Ӏеламнаха. Ӏоттарийна ду иза хьадис. Делахь еза Ӏамал шуьйчу меттехьа кхин новкъа ма дац. Хьанал хьарам дуьйцу меттехьа шаддадна аьлла цо. Суфьян Савричо. Хьанал хьарам дуьйцу ма Ӏеламнаха бух бег бихьа ца оьцу. Амма цхьа еза Ӏамал шуьйчу меттехьа, къематден билгалонаш шуьйчу меттехьа, тафсиргахь деана цигахьа, хьадис гӀиллакхача хьа оьцу цара. ТӀетоам бой, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.